Delhi kwtalo kendroni Janjati Hamkrai Montri Jual Oram bai malaiwi nangkukmani kok salaima ulo hasteo kiphilwi phaikha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Agartala ni Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao sokphaiwi koktwma thumnairok bai malaiwi Montri Bikash Debbarma sai khwnarkha Tripura ni Tiprasa luku amchaini joto babai hamkrai no twi kendro o Delhi kwtalo belai khe nangkukmani kok salaiwi phaikha. Montri sakha kok lamo hasteni Tiprasa amchaini thakduk ni bekhrep, rwng pirmung kaham twi, chwng pherang tei lama kaham khlainani hamkrai khainano rwgwi nangkukmani kokrokni bagwi kendro haphangno chubachu sanjakkha hwnwi. O joto sanmungrokno twino kendroni montri Jual Oram bo haino kok rwkha haste hamkraini je nangmani bebakno dati dati khlai yapri naharjaknai hwnwi. Koktwma thumnairokno aphuru kendroni montri jetikhe kaham kok rwkha abono twi belai khe kha srangjak montri Bikash Debbarma. Thanai 29 tarikh o ang Delhi o thangkha, tini 7 tarikh, tini sokphaikha chini ha-o. Onek no achievement tubuphaikha chini borok rokni bagwi. Bwskango chini Tiprasa rokni bagwi, bishes khe rwng swrwngnani school, total school tabuk porjonto 21 ta, 21 ta ni bisingo chwng taklai bosoro 12 ta chalu khainai. Tei Mungia kami o building construction tei Kanchanpur ni Dasda o building construction baki tongmani, CPW ni thani tongmani mo kam, kintu borok khaimaliya. Boni bagwi pore chwng mankha state government housing board no chwng rijak kha mo, kisu din ni bisingo mo kam arombo wngnai, mo bo kaisa. Tei chini Dasgua ni bisingtwi khaiwi ashram school chini Tiprasa Hamkrai Montri Central ni Jual Oram ji tei 10 ta school rinani bagwi ano kok saka, kok rikha. Bwskango Tiprasa ni hamkrai ni bagwi Central ni je chubachu nangmani borok rinai, chwngno chubachu rinai. Chini ang Modi ji no hambai yapharo tei chini hasteni Mukhyamantri no hambai yapharo. Jebebe chwngno chubachu rimani chini central government, Tripura government no. Bwskango chini Tiprasa rok 35 bosoro je chwng bonchito wngmani, o bonchito wngmani yak kaknai. Bwskango chini je sorkar, Modi ji ni sorkar je tongmani, chini Tiprasa ni bagwi lama, current, twi, je nangmani kok rikha, bwskango chwngno rinai. Belai kheno.